maugmang pagdalan asin pagkanood mga tugang. Sa ikatulong pulo, may tulong kabtang na inikan sa tuyang programa, ipanagustaan pagpayaman kan arualdaw tang pakikipag-ulay sa kapwa, pasurat man o pataram. Sa liwat, ako si Vic Nerva. Siring kan giniributa kan nakaaging taon, daing untok tang ruripon, pahiwason, irukyaw an sa tuyang tataramon. Madyana, magbikol kita. Mga katanog, ini ang laman kan mga nakaaging kabtang kan sa tuyang programa. Ipapadagos sa ini, ngunyan, sa pagtukar nin duwa pang katanog na yaon sa mga tataramon na sinublian ta sa Espanyol asin naging esensyal asin danay na parte na nanggad kan Bicol. Ini an N o N asin man Enye. Sa kadakulan kan mga tataramon na Espanyol na nagsagom na sa Bicol, paano tababaybayon ang mga katanog na ini? Siring kan nakagawian, gamit ang Teacher's Guide sa MTB-MLE, asin man ang librong Guide to Bicol Orthography, igwa kitang duwang panundon. Inot, kung sa orihinal na Espanyol, ang letrang N sinusundanin C, G, J o H, ang N na ini sa pagsagom sa Bicol, babaybayon na NG o nang. Paano ini? Uya ang halimbawa nin mga tataramon na katatagbuan ka ini. Sa panandun na ini, tandaan, lain sa mga nasambit na gamit, ang N na Espanyol, magdadanay man giraray na N sa Bicol. Haranisa na sa N, ang sunod na katanog. Ini an Enye. Ano ang mangyayari digdi? Ang satong mga susugan nagsasabi na ang Enye sa mga tataramon na sagom sa Bicol, babaybayo na NY. Siring ka ini ang mangyayari sa katanog na Enye. Duwang panundon mga tugang na pwede tang tandaan urog na sa pagsurat gamit ang Bicol. Hali sa Espanyol, sa mga tataramon na nagsagom na sa Bicol, ang N kung sinusundanin si G, J, O, H, babaybayon na NG o nang. Asin man ikadwa, ang Enye babaybayon na NY. Iyan po ang satuyang kabtang ngunya na simana. Para po sa anuman nakahaputan, paglinaw, reaksyon, suhestyon, o ano paman na manungod sa satuyang tataramon, mag-email sana sa magbicolkita@gmail.com o mag-PM sa muya. Halat mi po kamo. Ako po si Vic Nerva. Maghirilingan kita liwat nurong simana para sa saro na naman na halipot, alagad, maugmang pagtukar dapit sa mga tataramon na Bicolnon. Diyos mabalus po sa saindong daing untok na pag-anduyog asin pag-apresyar. Saggod po next week, daing untok asin urog pananggad. Magbicol kita.